Sali yɛla ni ka baŋbu zuɣu, o bi tu yɛda niŋbu. N niŋ sali naani ka o naagi a balibu ŋɔ zuɣu ŋuna, man dihiri sali tabilira. Din niŋ chiyaama maa, ma kum n-tahi ŋa n-niŋ di ni. Sinii tulli m-bɔŋɔ. Ka jɛmnim baŋ a nyɛ so, pumpɔŋ ka a biɛhigu, a yi pa yiini a halli, a piligiri a halli n-wuhiri ba a ni nyɛ ninvuɣ so ni ka yi kurili nya, ka di nyɛla gba ka yini ŋɔ ka a pilli, a pilli ka di yuui. O chandi di wuhiri o n-nyɛ so. N niŋ dini, sinii tulli m-bɔŋɔ. O lihigu ka di wuhiri o n-nyɛ so. Duuma Naawuni, ka o ti li suŋ. O mi bi tiri ti ni ti ni bɔri li shɛm. O tirila ŋun naa ni ti tamla ni bɔri li shɛm. Paɣa m-be dooyili ka dɔɣim niŋ o tɔm pam. Paɣa ŋɔ daa yuliya ka di yɛn saɣim ma o dooyili. Ba lee o yidan ma bɔbili la. Di zuɣu o daa bola soya n-nyɛ o ni tɛhiri ni o yidan ni bo so ka tuŋ maa teei ka dundɔŋ maha. O kurimbuni ha yili kpɛrilan ka o daa chaŋ ti paai n-zaŋ o milisi o yidan ŋɔ ni o kpuɣi o pahi o zuɣu ka suhudoo ni suhuʒii kana. Ashee shiyuɣu ka o ŋmani bahi o maŋ zuɣu n-zo bindi ti lahi ŋuni nyiri vɔɣuni ŋɔ ŋuna ti yi che ma dini n-gari. Din niŋ dini, sinii tulli m-bɔŋɔ. Ninkurigu nya zom Naawuni, ka a bia paɣa ka o yɛn po o dɔɣiri dabisili chuɣu. Ka a ka pin shɛli a ni yɛn zaŋ ti o, kur a ba. Bɔhim nyɛla ni a ni zaŋ a hal shɛli be yili ŋɔ maa, paɣa maa yi paana ka a yi zaŋ li buɣi so. Ti maa tooi di tabili kadama Nabila bɛ mini o puli maa ni kuli be shɛm ka o ʒiya ŋmani nam bo niri maa. Nabila malila dagɔra. Chɛ ka ti nya yɛla maa ni daa chaŋ shɛm n-niŋ di ni. Sinii tulli m-bɔŋɔ, Ghana House Productions Sinii, The Producers and Directors of Kali Duu n-niŋ di ni. Yulimi li ka di kana kpɛrikpɛritiba kamani Afashaani Minista, Nagumsi, Paɣakpirigu, Alaji BBC, Kusheena, Nasiba, Saudatu. Sinii tulli m-bɔŋɔ. A ni nya sinii ŋɔ a ni mi bɛ ni kɔhiri sinii shitɔɣu kam. Tiŋkpansi la guhim bɛ ya dahidali. Di zaa bɔbili maa be Ghana House Production. Bɛ mini Pick Kɔna baɣila taba n-niŋ di ni. Sinii tulli m-bɔŋɔ. Yulimi li deegi a hankali tariga. M mabia.